Azul, azul, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم وجبة صيفية ولا وصفة صيفية محبوبة الجزائريين، وهي المسفوف، خفيفة وبنينة في نفس الوقت. جبتها لكم بطريقة مميزة، وتجي هذه الوصفة بهذه الطريقة قمة في البنة. تبعوا معايا الوصفة حتى الأخير، يا ربي تجربوها وتنجح لكم وتدعوا لي بالخير إن شاء الله. Ass-agi wwiɣ-awen-d la méthode tajdiṭ n umeqfuy, mačči akka i tt-nessewway nekkni di la région-nneɣ. Teffeɣ-d ma sha Allah, bnin, bnin, mačči d kra. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, yelha ad tettnezzihem i wiyaḍ-nni, i wakken ad découvrim leḥwayeǧ tijdidin. I wakken ad swejdeɣ la recette-inu i wass-agi, ḥwaǧeɣ le poulet, ad ddmeɣ le blanc-nni, d win i neḥwaǧ di ṣṣeḥ, di la recette-agi ḥwaǧeɣ le blanc, le poulet dagi sxedmeɣ nnefs, rniɣ les cuisses-nni kan d zzyada, umbeɛd ṭṭfeɣ yebṣel, ticcert, zzit uzemmur, ilaq ad sxedmeɣ lkurkum, akked wigad spécial poulet, mi qyan très bien, rriɣ-asen aman u ǧǧiɣ-t yewwa mliḥ, si syina ssexsiɣ-as. حبيباتي، هنايا نحكمو صدر الدجاج، هو الأهم في هذه الوصفة. حكمت النص وزدت الأفخاذ هذوك باش يرافق برك الكسكس. زدت له بصلة، الثوم، التوابل، زدت هذوك spécial poulet وشوية كركم وملح، وزدت له زيت الزيتون، تقلى مليح، ومن بعد مرقته بالماء. Mi kkseɣ ccɣel lpuli-nni, ad uɣaleɣ arma d ameqfuy-nni i wakken ad t-rreɣ ad yeww. Amek i wen-d-qqareɣ, zwiret-d dayman seg wayen iweɛren, uɣalet-d s ayen isehlen. Tura ad uɣaleɣ arma d lxeḍra-inu, dagi sxedmeɣ yebṣel, ẓrudiya, taxsayt, lbaṭaṭa akked llubyan tizegzawt akked tfifelt leḥyu. Tettak-as yiwet lbenna umeqfuy acki-tt. Dagi ad ten-tgezmem akk d amecṭuḥ, mbeɛd syin kul yiwen ad s-terrem cwiya lmelḥ, akken ur ten-txelṭem ara s terpwast deg useksut, ma terrem ad ifuṛ. Umbeɛd si syina ad tzewrem akk ayen iweɛren i t-yewwin d amezwaru ɣer lqaɛ useksut, umbeɛd ad tessegrim ayen yettewwan rapide, par exemple ẓrudiya akked llubyan ad tt-tzewrem, ad s-ternum taxsayt-nni akked yebṣel, lbaṭaṭa ḥala ma tkecm-it akk tiwwin, umbeɛd ad d-tuɣalem ad s-terrem lbaṭaṭa-nni sufella, ur tettut ara lmelḥ, kul yiwen ad s-terrem weḥd-s. حبيباتي، هنايا كما راكم تشوفوا قطعت كامل الخضروات اللي نديرهم في المسفوف. درت اللوبيا الخضراء، درت القرعة، الجزر، الفلفل اللي يمدلو، فلفل حلو اللي يمدلو واحد البنة ما شاء الله، وبطاطا وبصل. في البداية نقطعوهم كامل رقاق ونديرو لهم الملح، كل واحد نديرو وحدو الملح باش هكذا ما نخلطوش دايما في الكسكس ويذوب كامل الخضروات. ومن بعد البطاطا كي يبدا يطيب هذوك الخضروات، يبداو يطيبوا، نديرو البطاطا في الأخير خاطرش تطيب بالخف. Daɣen bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ la méthode amek i reddmen seksu. Aṭas umi yettruḥu yetteffeɣ-asen-d ifessi, ur yettruḥ ara uɛeqqa-nni weḥd-s. Nekkini amek i reddmeɣ, ad ṭṭfeɣ cwiya n zzit, umbeɛd ad bdiɣ ad s-ixaṣeɣ seksu-nni ma d aquran, ad s-ixaṣeɣ akkagi, ad s-ttarraɣ ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, ama ḥulfaɣ yellexs irkelli, bdan waman ad keččmen dinna, ad ḥebseɣ. Ur ilaq ara ad txedmem la piscine n waman ar daxel lǧefna, sinon ad wen-d-iffeɣ yefsi. Xaṭer ma yeswa akken aṭas n waman, yetteffeɣ-d yefsi akk seksu-nni, ur d-yetteffeɣ ara kul aɛeqqa weḥd-s. Mi ma akka ad teftyem d yefti, ad tessekcamem aman s leɛqel, yerna ad s-terrem zzit. Zzit ayɣer i s-tt-ttarran? Ttarran-as-tt i wakken ur ikerres ara. I wakken ad wen-d-iffeɣ ccɣel ma tesseftutesem, ur d-yetteffeɣ ara akk d ikennuren, voilà. حبيباتي، هنايا ندير لكم طريقة كيفاش نشمخ الكسكس. هنايا نحكمو شوية الزيت، أنا درت له زيت الزيتون وكمية من الكسكس اللي تحتاجوها. بعد نبداو نشمخو غير بشوية هذاك الكسكس حتى نشوفو الماء بدا يدخل كامل فيه. ما لازمش نديرو بزاف الماء، ما لازمش الكسكس يعوم في الماء، sinon يخرج لكم معجن وما يخرج لكمش كل حبة تطير وحدها. هنايا نخليوه يتشمخ، غطيتو بطرشونة. بعد حكمت هذيك البطاطا خاطرش المسفوف تاعي بدا يطيب، بدا دخلو الطياب. هنايا ندير له البطاطا، خاطر البطاطا كيما نعرفو كاين البطاطا اللي تذوب، كاين البطاطا صافي لازم نديروها في الأخير. كما قلت لكم الملح نديرو كل حاجة نديرو لها وحدها الملح، باش هكذا ما نخلطوش كامل في الكسكس هذاك ويذوب لنا كامل الخضروات، باش يجينا مسفوف تاعنا شباب. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, twalam ma ur treggim ara lxeḍra-nni deg useksut, ad tt-teǧǧem kan ad d-tfuṛ, tesɛa mliḥ. Dinna ad wen-teffeɣ lxeḍra-nwen teṭṭef akk iman-is. Après ad s-nerr lbaṭaṭa-nni d taneggarut, ad tkemmel tiwwin, si syenna ad tt-id-nekkes. Atan tura lpul-nneɣ yewwa, wayet amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d mɛessel. Ncallah ya Rebbi ad t-id-tjerrbem akka i d-ssewweɣ, axaṭer yeffeɣ-d bnin mačči d kra. حبيباتي، هنايا الدجاج تاعنا طاب، خرج ما شاء الله. شوفوا كيفاش خرج معسل. نتمنى تجربوه بهذه الطريقة ويعجبكم. هنايا اسمو الطعام تاعي تشرب، درك نديروه يفور. Atan ṭṭɛam-nneɣ dagi mi yeswa, rriɣ-t ad ifuṛ. Tura twalim amek ara t-id-reddmeɣ. Dagi tura amek i t-reddmeɣ, kul aseksu ad ṭṭfeɣ taqedduḥt ad tt-rreɣ ɣer lǧefna. Tura twalim acimi, axaṭer mbeɛd tternuɣ-as lmelḥ, cwiya n zzit, ciṭuḥ kan. Umbeɛd si syenna ad bduɣ ad smiriɣ aman si sufella useksut-nni, alamma walaɣ aman qudren-d si swadda, dinna ad ḥebseɣ ur smiriɣ ara aman. Akkagi yetteffeɣ-d seksu-nni, ur yettberčix ara akk d aman, aman-nni izaden ad d-ffɣen akk ar lqaɛ useksut, ar lǧefna bɣiɣ ad d-iniɣ. Umbeɛd netta ad d-yeffeɣ yeswa kan swaswa. حبيباتي، هذه هي الطريقة اللي نعتمد أنايا عليها في الكسكس. بعد ما يفور هذاك الكسكس ندير شوية زيت والملح، ومن بعد نبدا ندير له الماء من الفوق ونحط صحن تحت الكسكس باش هكذا الماء ما يطلعش من فوق الكسكس ويتعجني الكسكس. هاي لك الدجاج تاعنا كيفاش خرج، خرج الله الله. وهنايا بعد ما قطر مليح الكسكس، نحيه، نرمي هذاك الماء الزائد، ومن بعد نبدا نفتت في الكسكس تاعي. Atan ihi mbeɛd mi d-iquder akk waman-nni, ad kmaṣiɣ kan ad seftutuseɣ s ufus, ur ttarraɣ ara aṭas n waman, juste ad sixseɣ kan ifassen-iw, akken i kan ur d-ittenṭaḍ ara deg ifassen-iw. Yerna ma yeḥma, ur ṣafi ur s-ferruɣ ara i lḥamu-nni. Atan tura seksu-nni amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d kul aɛeqqa iruḥ weḥd-s. Yeswa swaswa kan, akkagi ur teḥwaǧem ad tettarram aman kan ad teṭṭeggirem. Même lḥamu-nni n seksu ad teffeɣ, ur ken-ḥemmun ara ifassen-nwen mliḥ, ur tɣelqem ara. S la méthode-agi, ẓriɣ belli aṭas ara teɛǧeb, axaṭer aṭas i yettsufrin ma reddment seksu netta yerɣa. S la méthode-agi ad s-teffeɣ akk lḥamu, seksu ad yeswa aman swaswa kan, wa d-yeffeɣ ack-it. حبيباتي، إن شاء الله تجربوا هذه الطريقة، خاطرش بهذه الطريقة تحمو يديكم ما يتحرقوش. السخونية تاع الكسكس كامل تروح في الماء هذاك كي يقطر. شوفوا كيفاش خرج، كل حبة راحت وحدها. هنايا تشرب بالخف وحطيته يفور. درك تشوفوه كيفاش نوجدوه ونزينو الصحن تاعنا. Atan ihi kullec yewwa, kullec yewjed, kullec ilḥa am zzit-ya, kul ḥaǧa tebɛa weltma-s. Dagi lpuli-nni sqerqceɣ-t-id cwiya di lmeqli. Le blanc-nni bbiɣ-t s tmeqstin, bbiɣ-t akk d les morceaux imecṭaḥ. Lxeḍra-nneɣ attan amek d-tewwa, teṭṭef akk iman-is, ur tfetti ara. Atak lpuli-nni amek d-yeffeɣ, bbiɣ-t kan d les morceaux s tmeqstin. Ur bɣiɣ ara amek i qqaren, s-syaxeɣ irkelli, bɣiɣ-t ad yeṭṭef akk iman-is. Akken win ara yeččen ad s-d-ddun les morceaux-nni, u ad s-iḥuyfu i lbenna n lpuli-nni. Dagi tura smareɣ-d seksu-nni, ad s-seftuseɣ qbel, umbeɛd ad d-smireɣ fell-as lxeḍra-nni, u ad s-kemmleɣ akk ayen nniḍen. حبيباتي، هذاك الدجاج شويته شوية في المقلة باش نمدلو منظر شباب. وهذاك الأبيض الدجاج فتته، قطعته بالمقص. حبيت نقطعه، ما حبيتش نفتته باش ما يخسرش الشكل تاعو. بعد دوك تشوفوا درت الكسكس، بعد زدت الخضرة وزدت هذاك الدجاج المفتت، ومن بعد ندير له زيت الزيتون. Bien sûr، حنايا القبايل كلش بزيت الزيتون، surtout كولا تموت على زيت الزيتون. وبعد نخلطوه مليح باش هكذا كل هذوك الحوايج يتخلطوا ما بيناتهم. والله العظيم خرج يشهي، خرج بنين. نتمنى، نتمنى تجربوه. Ya Rebbi tǧerrbuh. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ la méthode-agi, ẓriɣ belli aṭas ma d as-tajdiṭ, nekkni dagi ur nettarra ara blanc n poulet, aṭas n lxeḍrawat ur nessexdam ara deg imeqfuyen-nneɣ, tura kecment-d ɣer-neɣ, axaṭer sima nettwali wayeḍnin nettɛanad, ur nettdikuvri-d. Ṣṣeḥ nxella ma nwali des fois leḥwayeǧ, mais lbenna, lbenna, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ di lbenna, ma teččeḍ lḥaǧa bninet, dinna ad tbeddiḍ akk ṛṛay-ik, ad tbeddiḍ akk tamuɣli-inek ɣef lḥaǧa-nni. Parce que asewwi, c'est pas une science exacte, asewwi meqqer, tzemreḍ ad d-tiniḍ meqqer, chaque région amek tessewway. Nekkini la recette-agi wwiɣ-tt ar yemma Zizu, mi tt-id-tesseww, rebɛin yum n wergaz-is, ad t-yerḥem Rebbi. Imaginez, nettat ad tettxebbi, nekk bɣiɣ ad d-ččeɣ, tellement yeɛǧeb-iyi. Nniɣ-as, ḥaca tisewwin ahi d-sbekura. Eh ben, am d-iniɣ a yemma Zizu, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, parce que le plat-agi yeffeɣ-iyi-d top. Nettat terra-yas tajlibat, nekk rriɣ-as lubyan, u ḥaca d zzbib ur s-rriɣ ara, mi yeffeɣ-d ma ca Allah. Yeɛǧeb-asen arkelli, u yeffeɣ-d bnin mačči d kra. Ttmenniɣ ad t-id-tjerrbem arkelli. Ttmenniɣ ad tnezhem akk les recettes n wiyaḍnin, i wakken ad d-tawim ajdid ar ɣur-wen, u ad tḥefḍem ayen yelhan. Haylik ṭṭabaq taɛi waǧed, xerǧ ma ca Allah, klaw bezzaf mennu, ɛǧebhum bezzaf. Ferḥet ki xerǧ li ṭṭabaq bnin, xaṭer ki ceftu ɛend yemma Zizu. Ɛǧebni bezzaf, حبيت ناكل، هي توجد فيه وأنا حابة ناكل. نخزر فيها في التليفون وحابة ناكل، tellement شهاني، خرج لها ما شاء الله. نقولها يما زيزو، راني درت المسفوف تاعك، والله العظيم خرج ما شاء الله. وصلت لختام la vidéo، نتمنى تجربوه، نتمنى تدعموا كولا، تعاونوا كولا. خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Acu ara wen-d-iniɣ tura, ssarameɣ kan ad tjerrbem le plat-agi, wa yi-d-terrem s lexbar, axaṭer ma kent-teɛǧeb lḥaǧa s wallen, xas siyit-tt-id, axaṭer nint iban ad d-iffeɣ bnin. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit. À la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.